Hola, hoy vamos a ver cómo desactivar los sonidos y las vibraciones de respuesta táctil en Oppo Find X8 Pro. Para esto pasamos a los ajustes, luego bajamos y abrimos aquí sonidos y vibración. Bajamos, abrimos aquí más sonidos, desactivamos sonido de toque y también vale la pena hacerlo con el todo del teclado telefónico aquí. Podemos salir, bajamos un poquito más y pasamos a la tecnología áptica y también la desactivamos así. Y ya es todo. Gracias por ver el vídeo, déjanos un like y suscríbenos. Hasta luego.